Bueno, pues aquí tenemos esta transmisión de lavadora clásica mecánica de la marca Whirlpool, Kenmore, State y otras marcas. Entonces el problema es que no se está produciendo el centrifugado. Hay dos opciones en este caso solamente, bueno, tres. En este caso, si no se produce el centrifugado, tenemos que revisar primeramente el clutch. Es número uno. Ahorita vamos a ver la máquina. También el problema ya un poco más serio sería la barra de la transmisión. En la parte de abajo lleva un estriado, lleva unas líneas. Esas líneas a veces se desgastan y ya evita que pues, el mecanismo por dentro libere la pieza para que se produzca el centrifugado. Entonces este es un daño ya más grave. Este es un daño, digamos, básico. Y el tercero, y también no menos importante, es el sistema del kit neutral. El kit neutral se encarga de accionar el mecanismo para que se produzca el centrifugado, pero ese está por dentro, ese no lo podemos ver. También en la parte de la lavadora tenemos que revisar el buje, que el buje esté en buenas condiciones también, porque si el buje ya está desgastado, pues entonces ya no va a haber nada que accione el clutch para que se produzca el centrifugado. Entonces vamos a ahorita a ver la parte de abajo de la lavadora para decirles cuál buje debe de estar bien y qué partes deben de estar en su lugar. Este es el buje que les digo. Este buje debe de llevar pues un seguro. Este seguro va a sujetar esta pieza. Esta pieza es la que nos va a empujar el clutch para que se produzca el centrifugado, abriendo las pastillas de freno, ¿ok? Abre las pastillas de freno, se produce el centrifugado, dando vueltas con toda la tina de fierro, obviamente. Pero si esto ya está desgastado y ya no tiene el seguro, pues entonces aquí tenemos un problema también bastante serio. Pero si esta parte está como está aquí, hay que revisar solamente que esto, quitando el seguro, tenga dos puntitos que sujetan, que entran más bien a otra pieza adentro. Porque si esta parte también ya no abre completamente el sistema de frenado, pues también el centrifugado se ve afectado por eso. Esta pieza hace esto, cierra el resorte, se produce centrifugado. Pues entonces vamos a abrir esta pieza para analizarla por dentro, a ver si el kit neutral está dañado, que es lo que estoy sospechando que es. Porque manualmente se produce el centrifugado, pero cuando ya la máquina hace el trabajo por sí sola, pues ya no quiere hacer el cambio. Estas son las piezas que lleva, muy importante. Hay que guardarlas muy bien. Aquí lleva un seguro que también es muy importante. Déjenme ver, la resistencia del clutch está buena. Este segurito es súper importante. Sacamos el clutch, sacamos su espaciador ahí. Y ahora sí quitamos los 8 tornillos, cabeza 8 milímetros. Ya que quitamos los tornillos, hay que abrir aquí poquito. Si el aceite no está contaminado, se puede rescatar 100%. No pasa absolutamente nada si lo reutilizan. Vamos a ver, en este caso, pues el aceite tiene un poquito de agua. Y eso pues ya es un síntoma bastante serio. Ya tiene agua la máquina. Hay que quitar este seguro que tiene aquí. Es un seguro, hay que quitarlo para poder sacar el aro este que tiene aquí. Bueno, pues ya quitamos el seguro. Aquí tiene una rondana, pero vamos a quitar esta pieza con mucho cuidado. Y vamos a ver si el kit neutral está bueno. En este caso el kit neutral se mira bien. ¿Por qué lo digo? Porque tiene esta pieza que tiene un resorte. Esta otra parte también está completa. Está pegando un poquito ahí, entonces lo que voy a hacer solamente voy a lijar esta parte. Vamos a quitar un tornillo con una llave Allen de aquí para poder sacar solamente la parte esa. Después de eso voy a proceder a lavar, cambiar el aceite, y si al hacer ese procedimiento de lavar, cambiar el aceite de las piezas sigue el problema, entonces va a ser lavar la transmisión, ¿ok? Entonces lo único que me queda aquí es revisar esa pieza que voy a lijar. Aquí tenemos el kit neutral. Este es el kit neutral. Y la placa esta es parte del kit. Y como ven, ya aquí ya está pegando. Entonces lo que voy a hacer es que solamente voy a lijar. Voy a lijar un poco para pues a ver si esa parte ya no se atora de aquí. Entonces sería bueno reemplazar esta pieza. Tal vez ya está muy abierto el agujerito de aquí. Entonces, pero bueno, vamos a sacar esta pieza y de ahí procedemos a revisar bien. Este tornillito lo guardamos por ahí. Y esta es la placa del kit neutral. Esta es la placa del kit neutral. Entonces, una de las piezas que ya está pegando
es esta. Vamos a ver cómo iba. Vamos a ver, esta parte iba aquí, si no me equivoco. Iba aquí. Ok, aquí así iba. Entonces esta pieza ya está pegando mucho aquí en la parte de abajo. Ok, ya está pegando demasiado aquí en la parte de abajo. Entonces hay que lijarlo un poquitín. A ver si logramos reducir la fricción. Y también hay que lijar muy bien ya todo el desgaste que se le haya producido. Ok, y si al limpiarle muy bien y limpiar todas las piezas seguimos teniendo el problema de que no centrifuga, entonces pues ya probablemente tengamos allí una falla mayor. Ok, muy importante. Entonces hay que lijar esta pieza y nos vemos más adelante. Bueno, pues vamos a preparar la parte. Vean, ya la lijé con una lija bastante delgadita. Ustedes van a borrar todos los agujeros que se le haya hecho ahí. Una lija bastante delgadita para que no les deje marcas muy profundas. Entonces básicamente lo van a pulir. Es una pulida que le van a dar buena, eliminando los agujeritos que ya haya tenido. Entonces con esto ya resbala muy bien esta pieza. Ok, al menos ya no se atora. Y esta otra parte va aquí, también ya no se atora. Entonces ahora vamos a desarmar esta pieza para poderla lavar. Hay que quitar el piñón este. Hay que quitar esta arandela y solamente vamos a tener cuidado porque tiene un pequeño valero. Esta es la pieza que nos va a hacer el cambio, amigos. Esta es la pieza que va a accionar o desaccionar el centrifugado y el lavado. Esta parte jala un pequeño plástico levantando o bajando esta pieza. Si esta parte ya no cae, se queda en modo neutral, por así decirlo, y ya no se produce el centrifugado, o ya no talla la ropa si se queda en modo centrifugado. O sea, si esta parte no sube y baja como debe de ser, aunque esta parte esté funcionando y el resto de los componentes estén funcionando correctamente, si esta parte se queda atorada en una posición, vas a ver que se presenta una falla, ya sea falta de tallado o falta de centrifugado. Es muy importante, esta pieza siempre está buena. El disco este. Y aquí, abajo de aquí tenemos un valero y una luneta de metal. Ahí se quedó adentro. Ahí tenemos una luneta en la parte de arriba y un pequeño valero que lo vamos a ver ya cuando estemos armando esto. Hay que lavar todas las piezas con gasolina y nos vemos en el armado final a ver si funciona lo que le hicimos, que es limpieza general y lijada de kit neutral. Bueno, pues ya le dimos una limpiadita a las piezas. Ahora vamos a armarla. El orden es muy importante para que les quede bien, ¿ok? Acuérdense que dijimos que aquí teníamos las partes que se pueden llegar a perder, que son estas dos. Primero va el balín, aquí en el agujero. Ups, ahí no. Va en la parte de adentro, aquí en este agujero de aquí. Vamos a ponerlo aquí, ahí está. Ponemos la luneta. La luneta siempre trae un desgaste del lado donde iba el balín. Y encima de eso vamos a poner esta pieza. Siempre volteando esta parte hacia acá. Esta parte ya la lubricamos nosotros. La tuve que desarmar para volverla a armar y limpiarla. En otro video les voy a enseñar cómo se hace para que no se extienda esto mucho. Entonces ya pusimos esta pieza así. Ahora vamos a poner este mecanismo, muy importante. Vamos a poner también este aro, que es el que nos va a hacer el cambio. Ok, muy importante. Ahí lo tenemos ya. Ahora vamos a agarrar esta pieza, vamos a meter aquí. Y aquí es donde nosotros vamos a tener cuidado, porque aquí es donde vamos a poner pues digamos en orden las piezas. Esta barra de aquí tiene una parte que viene con una rayita en medio, uno de los engranes viene con una rayita en medio. Y esta pieza, que la puse por cierto al revés, también trae dos aberturas. Entonces esta parte de abajo debe de caer en medio de aquí. Vamos a ver. Eso es todo lo que vamos a hacer. La posición correcta. Ahí está bien, creo que ahí va a cerrar bien. Ok, ahí está, creo que ahí va a quedar bien. Vamos a ver.
está. Ahí está, ven. Ahí nos quedó perfectamente bien. Ya cuando yo le dé vuelta aquí, la rayita queda en medio de esas dos líneas. Y eso quiere decir que ya está puesto a tiempo, por así decirlo, esta pieza. Ahora vamos a poner primero el key neutral, lo que elijamos al principio. Esta pieza, hacer una limpiadita. Si después de haberle lijado muy bien, siguen teniendo el problema que no centrifuga, entonces probablemente no se está produciendo el cambio aquí, ¿ok? Pero ya debe de funcionar. En teoría ya debe de funcionar. La máquina, si no funciona, entonces el problema es el timer, el reloj. Ponemos esta parte aquí, ponemos el tornillo que quitamos. Lo apretamos el tornillo. Y empezamos a poner las partes del key neutral. El tornillo nunca va sobreapretado. Ahí está bien. Y ahora sí vamos a poner las piezas que le faltan. Estas partes llevan esta parte lleva un resorte, eso es normal. Y vamos a poner ahora sus piezas. Por ejemplo, todas las partes traen una letra que dice up, volteando hacia arriba. Entonces ahí estaba aquí. Esta parte up, volteando hacia acá. Perdón, la puse al revés, aquí mero. Ok. Y esta pieza va a ir aquí. Metida con el resortito pegando aquí en la base. Ahí está, así debe de ir, ok, perfecto. Entonces ya que pusimos todas esas piezas, esta parte es muy importante porque aquí esta parte lleva pues esta pieza, ¿verdad? Esta pieza es la que nos va a enganchar con el key neutral. Entonces muy importante, también tiene unas letras que dice up. Las letras up deben de ir viendo hacia afuera, así como lo están viendo aquí. Ok, muy importante. Y esto solamente se mete aquí. Pero primero yo creo que vamos a meter, bueno, vamos a meter primero este. Lo vamos a meter así dando vueltita. Ahí está, ahí entró bien suavecito. Si sienten que se le salió, sáquenlo y revísenlo, ok, muy importante. Vamos a meter el piñón este. Y hubiera sido bueno lubricar un poquito, vamos a ver. Voy a quitar una vez más esa pieza para poder lubricar un poquito en la parte de abajo. Ok. Vamos a acomodar de vuelta aquí, que se nos desacomodó un poco. Ahí está, ok. Esta parte, como vieron, no se desacomodó. Vamos a lubricar un poco con aceite 85-140 para este automóvil de diferencial. Es aceite para diferencial de automóvil. En este caso, una lubricada solamente para que las piezas pues no tengan alguna fricción importante al momento de echarla a andar. Entonces ahora sí ponemos esto. Hay que darle vueltita para que enganche solito. Debe de entrar suavecito. Ahí entró perfecto. Revisamos una vez más que no se haya salido porque sentí como que se salió. Vuelvo a entrar, voy a meter. Ahí está perfecto. Y ahora pues vamos a proceder a poner ya su rondana y su seguro. Y metemos la otra pieza que va aquí, el piñón. Está perfecto. Ahí está. Entonces ya una vez que pusimos esto, pues procedemos a tapar solamente. Ponemos el seguro, ponemos la tapadera, poquito silicón. Agregamos el aceite. El aceite no debe de ir hasta arriba, solamente ahorita van a ver cuánto. Y de ahí pues procedemos a esperar que se seque el silicón y calar, a ver si hace el centrifugado. Si al haber lijado la placa del key neutral no se soluciona el centrifugado, entonces hay que revisar el timer mecánico, o hay que reemplazar todo el kit neutral por uno nuevo, o hay que revisar, pues digamos, este componente que es muy importante, que es lo que nos va a activar o desactivar la barra para que entre en modo centrifugado, ¿ok? Pero yo creo que debe de funcionar, vamos a ver. Vamos a poner ahí un poquito de soporte, ahí está. Agregamos el aceite. Ya ponemos el aceite.
y no debe de ir hasta arriba. Yo creo que ya con eso está bien. Ahí quedó perfecto. Esto no debe de ir hasta arriba de ninguna manera, ¿ok? Ahí está. Entonces, listo. Vamos a taparla y calamos a ver qué pasa. Bueno, pues aquí tenemos ya la máquina trabajando. Ya pusimos la transmisión. Hasta ahorita pues todo va bien. Hay que esperar a que termine el ciclo. Entonces, pues ya, si no funciona lo que le hicimos de lijar el kit neutral o de reemplazarlo por uno nuevo y de haber limpiado todo, pues entonces el problema principal casi siempre recae en el timer. En este caso, si no estuviese tallando la ropa, si no se estuviese moviendo el agitador, entonces es la parte de abajo de la barra la que ya no está bajando o abriendo correctamente, se queda pegada en una posición y esto ya no se mueve. Pero esa es una falla no muy común, la verdad no es muy común, pero llega a pasar. En este caso lo que estaba pasando, que cuando llega el ciclo de enjuague no se produce centrifugado, cuando llega el ciclo de centrifugado final tampoco se produce centrifugado, y pues en este caso hay que esperar. Si funciona, bueno, y si no, pues se tiene que reemplazar la transmisión completa. Bueno, vámonos pues.